Enye yenjongo zale nkqubo kukususa inkungu emehlweni ethu kwaye ke sabelene ngolwazi malunga nempilo yethu kunye nenkolo yesintu kuquka ke nezithethe zethu. Namhlanje ke siqwalasela indlela abantu abanesiphiwo sokubona izinto esingaziboniyo uninzi lethu, indlela ke abaphathwa ngayo nendlela abaphila ngayo, ingakumbi ke xa sijonga embo kubuya uqonda uqiniseke mbukela into yokubana amanina ayephathwa ngendlela ethile. Sityelelwe nguye kaloku uMomelezi Dinga, ungube sizwe. Siyacamagusha. Camagu msasazi. Njani? Siyaphila siphahliwe zizinyanya noqamatha umdala kakasiphoxi. Nikuhle kuni? Hayi kuhle kunyibilekile amafu ahlangene. Kuluvuyo nochulumanqa into yokubana sibe kunye nawe apha enkqubeni yethu. Inkqubo engathi into yokubana iqaqambisa ulwimi lwemveli. Kwanemveli, that is indlela mhlawumbe esasiphila ngayo entlandlolo kunye nokhokho bethu. Kuyaphawuleka into yokubana inkolelo yesintu sethu ibonakala ngathi mhlawumbe ayiwaxabisanga amanina. Sikwinyanga yamanina. Xa sithi siyajonga mhlawumbe kuba nezikhalazo zokuba ingathi bona bangasemva. Uphawula usithini njengenetshantliziyo lemiba yesintu? Camagu msasazi, sawukhumbula ukubana ukusuka phaya kudala intiyo mhlawumnene kusadliwa ngendebe endala bekungekho nto ethi amanina ajongelwa phansi ngabantu bangotata. Lo mkhiba uvele ukufika kwabantu basentshona ukubana sibe ngathi ngoku thina singabantu abajongela phansi amanina. Esintwini njengobusazi nditsho nomzi umzango wendoda ubizwa ngomama, kuthiwe ke kukwamabani phaya, akuthiwa kukwatata ubani phaya, kuthiwa kwamabani. Sekuthiwa ke kuyiwa kulo mcimbi kuthiwa siye emcimbini kwamabani. Into ebonakalisile into yobana ke abantu abangomama inzala abantu babexatyisiwe kakhulu kudala, nangoku ke esintwini sisabaxabisile. Camagu. Usathetha njalo ngokuxabisa nomhlambe nempembelelo eyeza nasentshona. Mhlambe ke kuba kungaqondi okanye singaqondi indima ncamkasana yomntu olinina esintwini into yokubana ngeyiphi indima ekumele uyadlala, kuba ke njengositsho into yokubana emakhayeni uzafumanisa into yokubana kuthiwa hey utata intloko umama ngumqala. Umama phendulo athi kaloku ngaphandle kwentloko ukuza ijike intloko umqala nanku. Ayithethe ke imboni yami athi into yokubana they are the centers of the home, intsika zamakhaya. Khawusinabele banzi ngendima ekumele uba idlalwa ngumama esintwini sethu. Camagu, singavumelana nengqiqo okanye nengcamango ezithi utata inhloko yekhaya, kodwa ke siyazi into yokubana umama yintsika yekhaya. Intsika ke xa wokha indlu uba kuwa intsika phaa endlini iphelile indlu, ngoba intsika iyona ibambe indlu. Into ethetha into yokubana ke noba utata ngayinhloko yekhaya kodwa oyena muntu ubambe elikhaya ngumama, nguyena umntu oqinisekisayo. Kaloku kukho eligama lokubana kuthiwe umama ngumfazi, elithetha into yokubana uzawufa esazi amasiko nezithethe zakowabo, azi namasiko nezithethe zasemzini wakhe. Kuphela kumntu konjalo, umuntu ongutata yena kuphela ukwazi amasiko nezithethe zakwabo kuphela, kodwa yena umuntu ongumama wazi amasiko nezithethe ezibini. Yiyo le nto ezawufika abaluleke nakowabo njengodade bawo, athi athi kwenziwa kanje ekhaya, kodwa nasemzini akhe athi apha emzini nam esekhona ubawo kwakungenziwa ngolu hlobo. Ndizama ukuthi ke ngaloo mazwi umama udlala indima enkulu esintwini. Kunjalo nje into yokuba kuthiwa abantu besintu babajongela phansi omama ngamampungela awo. Camagu. Usathetha ngalonto kuba kaloku xa ngaba mhlawumbe inina izaba intsika yekhaya, the center of the home, angazi kuphela mhlawumbe amasiko nezithethe akokwabo, kodwa xa sele mhlawumbe eye watshata waya komnye umzi, uba ngaba mhlawumbe nditshatele kwaDinga funeke ndazi lo masiko akwaDinga. Ingaba mhlawumbe ke ngoku if sizabona izinto zo GBV apho lamanini ekuthiwa zintsika zamakhaya bayahlukunyezwa. Camagu, ndicinga ubana nempembelelo yokubana ke kunyashwe indlela zokwenza zesintu, kuvalwe amakomkhulu imilomo. Kudala umuntu ongumama okanye umuntu wasetyhini nje ebefana nomuntu osengathi yi-alarm namhlanje. Uba kuviwe isikhalo somuntu ongumama kweso sizwe kuthathwa izikrweqe nemikhondo kujoliswe kwelicala akhala ngakulo. Lowo ubandakanyekayo ekukhaliseni umuntu ongumama njengoba intyatyambo yesizwe uyakujeziswa okanye ke ngesizulu okanye uyakuhlwaya akunene. Ndizama ukuthi ke msasazi
lento yokubana ngoku sekukho ukuhlaselwa ukuba urhulumente angakhawanike amakomkhulu indima yokudlala bengathathelanga umthetho ezandleni kodwa bakhe badlale indima yabo yokubana babe ngamakomkhulu abalondoloza isizwe nabantu babo. Loo nto leyo ingaphela loo nto leyo. Uba uyajonga napha ezilalini inqabile into enjengale sithetha ngayo kodwa apha ezidolophini ke yinto ethande uxhaphaka. Uba singabuyela esintwini sethu sibuyele ezintweni zethu sibuyele kwimontlalo kantu imontlalo yethu ezi zinto zinganqaba ziphela zithi nya. Usathetha ngemontlalo yasintu kuba kaloku xa siyajonga kusendulo apho ngoku sikwelinye ixesha bazawutsho bathi it's the 21st century apho ufumanisa into yokubana amanina ngoku mhlambe ayakwazi uzenzela izinto, they are independent, they are also occupying izspaces ezingathi into yokubana zi-male dominated. Isixhosa siyatsho into yokubana ingcwaba lomfazi lisemzini. Zizawuphendula ke ii-feminists zitsho into yokubana kanjani why mna mhlambe njengenina ndingazukwazi njengoba ndizawuguqula ndiye kwifani yakho kutheni wena ungazathatha ifani yakho. Kube khona nento yesithembu khona amanina esiwabonayo namhlanje sithi no ndiyakwazi into yobana ndithathe ndinendoda yam ndiyakwazi into yobana ndithathe nenyama mabini. Luthini uluvo lwakho ngaloo nto? Kwicala lokubana ingcwaba lomfazi lisemzini asithi ingcwaba lentombi sithi ingcwaba lomfazi. Kaloku kubakho isiko elenza umntwana osuka kwelinye ikhaya uba abe ngumntwana walapha ekhaya. Unkosikazi lona ayingowami ngowekhaya. Ela siko lenziwayo lelokuba emiliselwa uba abe ngumntwana walapha. Yiyo ke loo nto kubalulekile into yobana xa ke ngokwesiwa ngoba ndingathi xa sinothetha ngesingesi uadopthiwe ngokwesiko wathi ngumntana walapha ekhaya. Yiyo ke le nto ingcwaba lakhe lizaba lapha phakathi kwekhaya xa sele engumfazi. Akuthiwa ingcwaba lentombi lisemzini kuthiwa ingcwaba lomfazi lisemzini. Kwicala lokubana ke lesithembu siyabona kuyenzeka kodwa ke sisisintu thina ezinye izinto zingumnqa ukuthi asizazi futhi ke asinothi mazingenziwa ngabantu amandla okuzenza kodwa bamele isintu bona bayazingxema kwizinto ezinjalo zokubana mhlawumbi umuntu ongumama athathe amadoda abemabini abemahlanu ubheka phambili. Siyazingxema kuloo nto leyo ngoba ayonto siyaziyo esintwini sethu yinto efikayo thina sisame ngalandebe indala. Uba ke kuthiwa isintu yinto yakudala isintu yinto yakudala ewe kodwa ngumlimandlela ukhokho bethu obesibekele wona uba masiphile ngawo. Asithi izinto ezikhoyo namhlanje masingazisebenzisi umzekelo i-technology nendoni kodwa makhe sime esintwini sethu ngokwendlela yokuhlala. Camako. Usathetha ngemiba yo-technology siyaqonda into yokubana ngoku we are in the modern society apho mhlawumbe ewe bese khona abantu ababambelele kodwa bayazama into yokubana baxube yonke loo nto leyo. Uyathetha futhi ngempembelelo yasentshona. Ndiyarhalela ke ngoku kuza kumsebenzi wakho njengetshantliziyo lemiba yesintu into yokubana njengoko sibona into yokubana ama-Afrika ngoku ayavuka emaqandeni siyababona into yokubana baya-embrace ii-identity zabo abasazifihla abasaziqhusheki. Umsebenzi wakho uqinisekisa into yokubana uthi qolo uxhobisa umlisela nomthinjana ngokubaluleka kwempilo yasentlandlolo. Camako siyamemelela kakhulu nakorhulumente ukubana asinike amaqonga afana nala siwanikwa ngo-SABC ukubana sikwazi ukuxhobisa abantu ngoba abantu bayalifuna ulwazi bayafuna ukuzazi uba basuka phi na. Kaloku sikhe sabakho ixesha apho besiphathwe ngonhlokothiso izinto sizenziswa ngenkani. Ngoku kufike elo xesha lokubana sazise abantu nabantu bazazi ukubana basuka phi na bangobani na. Uyakhumbula ke nasezikolweni besifundiswa ngembali zasentshona ikakhulu singafundiswa ngembali zalapha kwelizwekazi lethu iAfrika ubana sisuka phi singobani sizalwa ngobani. Namhlanje ke siyayibalekisa loo nto sicela umngeni ke naphaya kumasebe ezemfundo ukubana mabaqinisekise into yokubana imbali ezalapha ekhaya iba zizwe ezihamba phambili nelwimi ezalapha ekhaya futhi iba zizwe ezilapha phambili ezihamba phambili. Camako. Usathetha ngemfundo kananjalo siyaqonda into yobana mhlawumbe abantu abamelele inkolo yesintu okanye abaphantsi kwesintu bazawukhalaza mhlawumbe ngemfundo besitsho into yokubana no ayenzi ngokwaneleyo uqinisekisa into yokubana lenkolo okanye lamandla lenkolo ayakwazi into yokubana aqaqambiseke. Bazawukhalaza bathi mhlambe xa ujonga kwizifundo zehistory kuyaphawuleka into yokubana abantwana bafunda ngembali yamanye amazwe into ezawubenza mhlawumbe bangakwazi ukurealize their own potential as Africans. Ngamakhumsha ke batsho into yokubana baya brainwashwa. Ungathi mhlambe wena isebe lezemfundo
zemfundo okanye imfundo yalapha eAfrika ngokubanzi yenza ngokwaneleyo uqinisekisa into yokubana iyakwazi kuba kaloku ngesiXhosa ligotywa liselula mhlawumbi umntana xa iyazi le nto esemncinane uzokwazi ukuthi xa sele mdala aqaqambise unapologetically. Camago msasazi sawukhumbula into yokubana besineminyaka ephaya komakhulu amathathu sicinezelekile kulomhlaba siseneminyakana nje ngamashumi amathathu ngoku sikhululekile. Siyayibulela ke indima edlalwa ngurhulumente kwizikolo nakubantwana bethu ukubana bezama ukubuyisa kodwa ke sinayo into ethi bangenza nangakumbi bebenokwenza nangakumbi ukubana imbali yethu ingalahleki imbali yethu siyazi ukwenzela into abantu basiyashiya elikade isizukuzuku nesizukulwana sethu sishiyeke noko sifumbathe nto. Ndiyafuna ukubuyela kulamba bese uthaphazileyo pha earlier on umba wamanina kwaye kukhona into engathi into kubana itshisa ibunzi umba welobola you know abantu abaninzi bafila ngathi okay xa ulotyoliwe sele uyathengwa ingaba mhlawumbe ngokwesinto okanye entlandlolo ngaphambi kokuba kusenziwa ngoku because ngoku ingathi uyakwazi into bana umuntu umlobole ebackroom uva into baba umuntu useGauteng seyitshatile omalume bebephi lonke ixesha ufumanisa into bana bebenga bandakanyekwa kodwa ndiyakhalela into bana uyichaze indaba ukuthi mhlambe abantu bafila ngathi indaba yelobola bayathengwa. Camago ininzi kakhulu londo kule mihla siphila kuyo zezinto sithetha ngazo kubana kubalekile into kubana sibe nazo okanye sibe nawo amaqonga okufundisa abantu ngezinto zethu ezibalulekileyo. Ilobola ayikokuthenga umuntu ilobola ukuzibonakalisa into kubana umntana womuntu lo uthi makabe phakathi kwekhaya uzawukwazi ukumkhathalela unawo namandla okukhathalela umntwana womuntu futhi ayithethi lonto ba umuntu uthengiliyo lento nokuba nakwenzeka into bana nibe niyohlukana akwazi ukuphinda magoduke ngoba ubungamthengi into nayo ubusenza isiko nesithethe sekhaya sokuthi ndinawo amandla okubana njengoba ndisithi lo mntana makazohlala apha ekhaya abe ngowasekhaya ndizawukwazi ukumjonga ndizawukwazi ukumhoya ndizawukwazi ukumphatha kakuhle. Camago Jonga kukhona imbiza engathi yaqhuma kwela cala kodwa ndiyathanda into yokubana nje sithi pause sizawubuyela kuwe kuba ke uyawuqonda into yokubana kunolunyo obeluqhubeka phezolo pha kwilizwe laseZimbabwe umelwane bukelikeli uyaqhubeka ukhetho eZimbabwe kanti ngoku ke sizawukwazi into yokubana siqhagamshelane noKhayelihle Khumalo oyintatheli yalapha SABC okunye ke isikhungo sokuvota. Khayelihle, good morning, welcome to Ekhaya Jikelele. Well, a very good morning to you, and thank you so much for having me. Khayelihle, we understand that yesterday elections were held in Zimbabwe, and today is the second day. How are the elections going in Zimbabwe so far? Well, that's right. So in light of the proclamation that was made by the President of Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, so today it is day 2 of voting, mainly for those polling stations that were affected. As you know that yesterday they had some logistical challenges when it comes to the ballot papers, especially when it comes to the councillors, because as you know, these are very massive elections where they are voting for the new president, for new members of parliament, but also for the local authorities. So voters are out and about in those affected stations. In fact, we have just spoken to some voters, and a lot of them, they're looking forward to the opportunity. And also, we had some reports that others really slept in the polling stations, not to miss the opportunity, because they do believe in the value of democracy and the importance of the elections as well. And we also want to understand what are some of the challenges that you as journalists have noticed or highlighted in Zimbabwe. We understand that when we spoke to you on Monday, it was relatively calm. How is the situation today? Well, it depends really. But by and large, it's fairly calm. But the areas that were affected yesterday, I think that's where you really see a bit of tension, but somewhat. Police are also just keeping a very close eye on the situation. In fact,
Ngiyabona bokela mbukeli into yokubana noko siye samlahlekela ukhaya elihle Khumalo opha eZimbabwe besinikeza mbukeli ke ingxele ngento eqhubekayo pha eZimbabwe njengoko uwazi mbukeli into yokubana lusuku lwesibini lonyulo mbukeli uyatsho ke into yokubana namhlanje nakhona isimo sisathe ukuzinza njengoko kaloku amapolisa echophele ezithendeni uqinisekisa kaloku into yokubana uvoto luhamba ngendlela esingathi into yokubana ayinabo ubundlobongela saqhubeka ke mbukeli Sinodliwanondlebe naye kaloku ungubesizwe njengoko kaloku besixelela banzi ngendima yamanina entlandlolo kubesizwe ndiyathanda into yokubana uPaul nangalomba waseZimbabwe apho sibona into yokubana singama-Afrika sisalwela inkululeko kuna namhlanje abantu abalalanga phezolo abanye bade bakanti balala nasetyhuwini kunamhlanje ingaba lenkululeko xa sijonga into yokubana si-Afrika siyiswele kuba xa sijonga imbali yatsho into yokubana i-Afrika layilelo nalizwe elali-rich xa sijonga nembali sinabantu ababenobutyebi benenkomo kodwa kunamhla ingathi lo mbali icinyiwe siyahlupheka ingaba konakele phi kwaye yintoni ekumele siyayenza singama-Afrika uqinisekisa into yokubana sibuyisa ubutyebi bethu ewe zikhona ezopolitiko kodwa singama-Afrika yintoni ekumele ukuthi siyayenza iAfrika yayilizwe elityebileyo okanye ilizwekazi elityebileyo lisatyebena namhlanje msasazi kunjalo nje futhi ukuba iAfrika ingakwazi ukuzimela ilungisa ingxaki zayo ngokwayo kungabikho isandla semfene esizawufuna ukungenelela kwimicimbi nemiba yaseAfrika inhlangano ezinjengo-AU bekufanele bazizwe ezimelayo into yokubana iAfrika ikwazi ukuzimela ndixelele into yokubana namazwe asentshona angathwaxeka kakhulu into yokubana singakhe sizimele thina ngoba kaloku axhomekeke kuthi ngezimbiwa sisandla semfene esibangela lo mbhodama sobonayo kumazwe aseAfrika ukuya komaNiger ukuya komaZimbabwe ngabangeneleli bangaphandle pha kudala bengekangeni ababantu besinendlela ethile sikwazi ukuhlalisana buke wathetha nangezenofobia apha kweli lizwe into ye-borders ifike ngeminyaka yo-1800 1886 1885 bebeqalisa ukuthetha ngento yokubana kuzawubakho iborder besehlulelana ngeAfrika eBerlin bengekho abantu baseAfrika abantu baphesheya ukuba ke ngoku abantu baphesheya bakhe bazama ukubuya umva ke sizilungiselele izinto zethu ngokwethu ndicinga ubana singaba nalo ikamva eliqaqambileyo futhi iAfrika ibuyele ibe namandla njengaqala camako ibuyele ibe namandla njengamazwe kaloku afana noZimbabwe ekubonakala into yokubana ngenene singathi into yokubana bayasilela kwezoqoqosho siyibonile ingqungquthela yeBRICS iqhubeka pha eSandton Convention Center ngamazwe la amahlanu athe adibanisa inhloko ezama into yokubana aphucule uMzantsi Afrika xa sijonga kwimiba yezochwepheshe kwimiba yeagriculture phakathi ke kwezinye izinto abathe bazikhankanya phezolo ngumba wokuba bafuna ukuphucula iagriculture apha eMzantsi Afrika abantu ke kukhona izimvo ezibethabethanayo ebantwini abanye bafila ngathi ingathi siyathengiswa xa kuzoza amazwe aphesheya ingaba mhlambe xa ujongile wena njengetshantliziyo yesintu leBRICS lengqungquthela kuba umbuzo omkhulu kukuba ingaba mhlawumbe an ordinary citizen apha eMzantsi Afrika yintoni azoyiqhamla into ebalulekileyo umsasazi kukubana ube nesivumelwano nomuntu uzawufumana ngokulinganayo naye kungabi unesivumelwano nomuntu ozawufumana ngaphezulu kunawe amazwe aseAfrika nezizwekazi iAfrika iphela intsongo iyasuka emehlweni ngoku eyayiqatywe ngamazwe ayebabambe ungobhongwane ngobukolonial loo nto ke ngoku ithi iyavela into yokubana abantu bafuna ukuzimela eAfrika bafuna ukuzenzela izinto ngokunokwabo ndicinga ubana ke xa kuthethwa ngezolimo yinto yethu leyo kuyabaluleka into yobana siyamkele ngezandla ezishushu siyiqhwabele izandla loo nto Camaku uqukumbela nje kuba ndiyaphawula into yobana mhlawumbi abantu bayathanda into yobana bakulandele kumakhasi onxibelelwano usityelele banzi kaloku nangeminye yemisebenzi oyenzayo nezinto mhlawumbe othi uye unxibelelane okanye uxhobise uluntu loMzantsi Afrika okanye iAfrika iphela ngazo Camaku ofuna ukundilandela mhlawumbi kwela khasi lonxibelelwano ikhona ungubesizwe kaDinga kuFacebook ungandilandela khona ndisitsho ndisithi ke
mna ndimele nje isintu sethu nemonhlalo yesintu ukubana abantu bazame ukubuyela ezintweni zethu, bazame ukubuyela kumasiko nezithethe zethu naindlela esasenza ngayo emakhayeni ethu, siphunqukane nalento okuthiwa impucuko nesiyiteketa ngigama elalisithi mpuncuko, siphunqukene nobuntu bethu, sibuyele ebuntwini bethu. Ukubuyela ebuntwini ngaba kuthetha ukuthini kuba omnye uzawuthi unxiba impahla zesintu ndiphelele ndibuyile njengokuba unxibile. Ingaba mhlawumbe xa sithetha ngokubuyela embo kuthetha ntoni incakasana xa ngumAfrika? Embo mhlawumbe omnye umuntu akayazi kusembonweni okanye embindini weAfrika. Asithi ke masithatheni izikrweqe siyeni embo embindini weAfrika, kodwa sithi masenze ngolahlobo babe senza ngayo khokho bethu embo, senze ngamasiko asemakhaya. Sihlonele, sihloniphe, senze izithethe zasemakhaya nezesizwe, sihloniphe inkosi, sihloniphe izikumkani zethu, siqhube ngalandlela inkcubeko yethu, sihambise siqaqambise ilwimi zethu, siziqaqambise. Ukubuyela embo oko, ukunxiba nje impahla, ndingazinxiba impahla kodwa ndizaseChina ndingengomChina, ndibe ndisenza isintu sami. Ndizama ukuthi ke ukunxiba nje impahla ayikokubuyela embo, kodwa izenzo zibalulekile kunokunxiba. Camako. Ngubesizwe andazi nokuthi umuntu welinina uvumelekile na uba athi hayi akavumelekanga, akakhahleli umuntu akakhahleli. Ndiyaqonda, uyayiyizela nje, uyayiyizela. Ndiqinisekile into yobana sahlaliswa phansi singamanina kwathiwa no sicela ootata baphakame. Uba bendinelizwi ke ngebe ndiyayilizela, kodwa ke sibamba ngazibini ngexesha lakho lokuba usindwendwele uchubele umlisela nomthinjana ngemontlalo yakantu ngenzame zokuba kanti kusuke inkungu emehlweni. Siyathemba into yokubana ababukeli bethu bathe balonwabela kakhulu oludliwanondlebe sibamba ngazo zosibini. Sithi camako makubexhosa kubele budethu bumnyama kuvele ukhanya. Lo ke bukeli besithetha naye kaloku nguye uMomelezi Dinga, ungubesizwe. Besixelela banzi kaloku umbukeli ngemontlalo yasendulo. Uyawuqonda ukhumbule kaloku into yokubana entlandlolo kwakunendlela ekwakuphilwa ngayo, kodwa ke ngenxa yempucuko neempembelelo zasentshona sabona into yokubana siyasiphulukana nale ngqilikithi yenkcubeko yethu. Besivuseleleka ke mbukeli esixelela ke nangendima yamanina apha eMzantsi Afrika. Phakathi kwengxoxo mbukeli singathanda into yokubana sixolise kakhulu ngokubhidana kwekomityi kuba kaloku siye samthabatha uKhayelihle Khumalo epha eZimbabwe esixelela banzi mbukeli ngokuqhubekayo njengoko kaloku ilusuku lwesibini lokuvota. Qiniseka mbukeli into uba uthe uqolo ujonge igumbi lakho losasazo uSABC ngokuqhubekayo kunyulo lwaseZimbabwe, kanti ngoku masithi qhwipha evenkileni qiniseka uqusha lazi ubukele ekhaya jikelele apha ku-DTT.